Aðeins betur. Ég moka honum. Nú þurfum því að laga mörguna þannig hún sé bein onni. Getið þið það? Kamilja. Svona það bara haldist því að við og moka þessu. Þú þarf ekki bara að halda við. Haldið við, ok. Moka henni onni. Eru þið vel skóu, krakkar? Megið þið skýta skóna út? Það þarf bara að trappa. Magga, þú ert nú vel skóu. Þú ert í háum skóu. Já, flottur Ármann. Merk veit þessi. Þetta er að fæða þeirra. Glæsilegt. Þetta er glæsilegt. Svo komaði frá áhaldásinu og gangi frá þessu. Magga sem er heima hér í nágrenninu og vartar alltaf þessi krem og tekur þetta út og svo sendur hún svona dreifi með að við ekki að hugsa með að við minnir á. Já, minnir á. Alveg rétt.